Mannaggia, è puta madre. Tome of Fates. It reveals the secrets of the past, the present, and what may come to be. Most would think me fortunate to own such a book, but I can only use it in service to others. That is my curse. It wakes, tormenting me once more, feeding on the mysteries of this world, unraveling them into opportunity. But opportunity for whom?
Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Katailen kanpainan alatu eta lor Warhammer iruan, eta ordenagailua guzten badit, jarraituan izango dugu zuzenekoarekin. Apur bat arraro dabilako gaur. Nola? Bueno, nahi dut hori zen hor. Printzipioz kanpaina jarraitzari ematen badiot. Bravo.
Epalagunok ongi etorri oraingo hontan uste dut baietz. Total Warhammer irurak kadairen kanpaina honetara. Azkenengoan gure aliatuak lortu zuen ate hau eta egin joan beharko ginateke kanpoko kaos fakzioen kontra. Diplomazia lehenengo. Gure kontaz gara borrokan hasiko. Zonalde hau honen gure gauzatxoak eta bat eta hauek izaiatu behar gara ongi Windshaper. Baina horrekan daude Kurganen kontra, Juren kontra, Kazaj eta Zenz. City Commander. The Dragon-Blooded. Cathay Etan. All strategies for dealing with traitors end with their death. Sartu, horregatik gaude hemen armada bat bili. The Storm Dragon. Hauengatik babestea. The Lord Magistrate stands ready. None may refuse Cathy's call. Vale, horiak dauzkate. Obedience is all I ask. Miao Ying. Eta hemen tropak berreskuratzen. This army threatens our order. Vale, batzanda pasa. Nangau gure kapitala konpondu beharko dugu hor. Jendearen postasuna, ez dela oso gaizki pasatuko dugu. A ver. Borrokala. Earn the Emperor's boundless love. They have it. For the defense effort.
This is a time of misery. I stand apart. Vale, txanda bat hori izateko eta zu hemen. Lord Magistrate. Gero agian mugituko gara. Denied. Zen honantza. Yuli. Our supremacy is assured. Txanda pasa berriro. To arms, in Sen Yang's name. They serve no. Where is the promised unity? Hemen segatik daukagu. Verdugo estea. City Commander. Txanda asko subituko dugu hemen. Warden of the Great Bastion. On tempestuous foot. On guard. From here, we shall plan. Apurua gehiagorekin. Feet of fire! A worthy addition to my arsenal. Txanda pasa berriro. Bai. Komertzioa beti hon izango da guretzat.
kargatu dugu. Zeuden hemen justo imperioaren tropa. Guen hau kargatzen egin badete gauza guzti hori. Gitartean zeu zerratera dago. Zuzeneko hau nahiko kaotiko dago. Lantza guardia erdian eta labardariak baserritarrekin flankoetan. Beldurra apur bat ematen dut lehoiek eta ogroek noblarrak baino, noblarrak ere golem moduan nahiko astunak dira eta ea zer moduzko zelaia den. Xiulin, ojen kontra. Commander of cities! Vale. Peasant spearmen! Halberdiers! We are Sigmar's heirs! Jarriko ditugu. Peasant archers!
Spears! Lantzariak orapur bat gobertu. Sheng Liang's faithful! Babestuak sentiarazte. Halberdiers! Long spears! No mind sharper! Erdian. Remember, you do not fight alone. All Cathay stands with you. Handgunners! Etortzen direnean gainera hauek. War! Stone and steel! Ready for war! Charge! The Empire endures! Yes, sir! Shenyang's faithful! Jade warriors! Handgunners! By Galmaraz! Warriors! Defenders of Cathay! Harmonious roar! Jarri hemen, lanzu bat. Go! Long spear! Archers! Understood? Halberdiers! Charge! Ready to fire! Sir! The personification of the law. Eradicate them. Argazki bolit bat tiro egiten. Tirekin ezen daudela. Agian atzetik. Atzea garrantzitsua da. Landapan daudelako ezin dute tiretik egin. Zuek. Zuek zonan. Oroen kontra atzetik tiroak botatzen. Peasant archers! Thoughts in harmony! Marching as one! Thoughts! Harmony! Jade warriors! Our ancestors decree! Roar! With pride! Stand your ground. Remain steadfast! Crossbowmen. Shaman.
Spot us the target! There must be order! Archers! Magistrate, repositioning! Halt! Stop! Vale. No le arranca. Beste ez ditugu galdu. Egia da, hauek sufritu dutela pila bat, batez ere hauek, baina hauek manten dute bere lekua oso ondo. Egia da, hauekin zentratu garela ogroetan, arriskutzenak zirelako eta gero arkulariekin hauen kontra lan ona. Baina, bueno, batzutan hemen erantzuna ez dakit hona izango den gertatu denaren ondorioz. Baina, bueno. My siblings conspire against me. I will make my father proud. Now we march. The lords of Nangao are opposed. The Lord Magistrate stands ready.
Biltzen. What strange malice affects us? A ver, Harmony falters. bai, behar dugu hori ez den, ez? Beltza ez den. Hau. Speed and unity win the day. There's wisdom in this. Your services are required. Obedience is all I ask. Armadetan behintzat gauza ezberdina. The bastion can never be Exactly. breached. Erasora badute behintzat hauen laguntza izango dugu. Surely a gift from the dragons. Jakieś lify mandały trochę. No bueno, guiam. Man. This is a time of return. Vale. Oso ondo. Tus esfuerzos bélicos se verían reforzados al crear un nuevo ejército. Designa a otro comandante. You are but a speck. I decree death. Nolako, bai. The Emperor loves wipe the earth clean. The Storm Dragon. Urgency is our watchword. Vale, es un nuevo. The Majestic Defender.
The Storm Dragon. So. A tool of great efficiency. Bueno, esta A armada que no sé victory qué to es. save. Itxaron, hori egin aurretik. Xiaomi. Pride is not undeserved. Jin edo Yang. Eta hau, There must be order. Reverence fades. Command is my birth. We soar upon triumphant wings. Service is every Cathayan's duty. Cathay Etan. There is no cause no. The Emperor calls upon you. You are nothing compared to me. Vale, kontrola berreskuratzen gabiltza. Gauza da iparraldera joan, lehenengo defentsa. I concur. Tente duela eta hemengoak. Vale, joango gara agian ona ingurukoak suntsitzera. The Lord Magistrate stands ready. Cathay Eternal. On guard. Lord Magistrate. Nahi badago. Pride is not undeserved.
Celestial Empire ever improves. I will make my father proud. Might of the Storm! Stand against evil! I decree execution. The Celestial Miao Yin. Siphoning power. We soar upon triumphant wings. I expect loyalty, efficiency, and harmony. I will not tolerate sloth. A victory to savor. Warden of the Great Bastion. The Bastion's defense requires it. Pride is not undeserved. A victory to savor. Home, jo que eres l'adult del senyor Garry. The Emperor's chosen daughter. Replenish your strength. The storm gathers. Dragon-blooded Shugunga. Commander of the great city. The dragon-blooded. I speak with the wisdom of dragons behind me. Agreed. Windshaper. Where there is understanding, there is balance. Long live Cat. Celestial ancestors.
wickedness! No! La lealtad es el alma de las alianzas militares. Fomentarla te proporcionará dividendos si surge la necesidad de... In death you shall be forgotten. You are beneath notice. Harmony, above all. Caben a los Ortizaude, joder. Vale. Inguru gira zenduara dago. Eta kaosa hor dagoen bitartean txau. Ready to defend. Your life. Hemendik. Significant worm. The Lord Magistrate stands ready. The Storm Dragon. I think only of the Great Bastion. Suffer the tempest! I decree death. A storm brews. Child of the Nine. Speed and unity win the day. Your services are required. On guard. Hortik ez dakiz egon dute, baina naz bidatzen. Trusted allies, what information do you...
The celestial Miao Yin. I will make my father proud. You face a dragon of Cathay. The storm shall ravage it. ¿Dónde dice el buruak? Pride is not undeserved. Ah, vale, Betico. Warden of the Great Bastion. Favored daughter. We soar upon triumphant wings. Earn the Emperor's boundless love. Aye. In death you shall be forgotten. The majestic defender. Sent by the Emperor. You are beneath notice. Wrath of the Dragon. Dragon-blooded Shogungan. Alchemist of Shangyang. Why hurry? They will never expect me. Ja, erortzen den eta You nire are but a esaten dagoen. speck. I stand apart. Eta jokatu dugu.
armada guztiz kakastuta daukagu. Hartu beharko gara gure zonaldea berriro. Sal Slayer. Zer raio izango da Sal? Narkulariak egin beharko dute kriston lana, hauek akatzen. Hauek eskuta daukate, baina hauek ez. Bueno, eta honek ere bai. Honekin zentratuko gara agian hauetan. Azkarragoak direlako. Eta gero hau dragoi moduan bilakatu alba dugu, horren ez dugu goratzen. Horretarako behar dugu habilitateren bat, zen nahi dut nibelak igotzen auker hori ematea eta berez duen. Izatez uste dut gainera bonifikazioak proiektiletan dauzkagula, beraz. Arlo horretatik begiratuta jokatu beharko dugu. The Celestial Faithful! Archers! Jade Warriors! Thoughts in harmony! Cavalry! Iron Hail Gunners! Sun Yang's Faithful! I hear the heavens! Dragon crossbows! For the defense! Apur bat argazkitzen kuras mazamentuaren bila. Minduta ez, oso minduta daude. Puedes cambiar de aspecto según lo requiera la batalla, majestad celestial. Ataca a tus enemigos en forma de dragón o usa tu apariencia humana para fortalecer a las tropas. Kontuz egin beharko dugu. Agian hor, jende pilaketa dagonez, orokorrean mingia osantu dugu.
Hemen Zeppelinekin eta bat. Apurratu urratu zaitezke. Zugona jaurtitzen. Liderari. Sent by Gairan! Defenders of Cathay! Without hesitation! Sen Yang sends us! Naturally! Bringing harmony! Marching as one! Move as wind! Immediately! Celestial Fury! Mistress of Storms! Sen Yang, guide me! Tu dragoi moduan oazu. Mistress of Storms! Witness their demise! I stand ready! Noveto. Azir, show the way! Minds as one! Stone and steel! For the Moon Dragon! We obey! Mage of the Celestial Court! Fire Hail Goddess! Never conquered! Harmonious Rock!
Celestial sorcerer! Garra batuko. Minds as one! Iron Hail Gunners! Peasant archers! Restore order! Never conquered! For Cathay! For the Emperor! Defend the realm! Stone and steel! Never conquered. For Cathay! Sortzi bat. Order and balance! Anything for Cathay! Attack in unison! The Grand Enemy! Peasant horsemen! The Storm Dragon! Master Tempest! Son diago en caso. El lugar cocinate que vaya no hay. No! The gods watch! Do not disgrace us! Do not disgrace us! Joder, Burbat Mordor dirudi. Atxoak printzipioz. Beste guztiaz untzitu dugu. Guztiaz untzitu dugu, ez da.
Hau printzipio joan behar da pikutara, sortzerekin, hau bueno. Orain ikusiko dugu. They have no other world. The Celestial Empire ever improves. The Storm Dragon. The storm gathers. A victory to savor. Bestea mugitzen badira. Serve me. Serve the Emperor. Dragon-blooded Shogunga. Shaper of the Eight Winds. Vale, gauza herriak. I expect loyalty, efficiency, and harmony. Service is every Cathayan's duty. Bueno, lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago.